Koj puas muaj dab tsi hais rau no? Tab tom, koj tab tom hau nqaij cas? Nqaij mab no. Nqaij mab puas yog? Laj hav zoov hav tsuag ces noj nqaij mab no tiag. Nqaij mab. Rau dej rau, hau mab noj tiag. Ib co ces mam rau dej li no rau. Ub, roj ntau tiag tiag. Npus roj qhi xwb, roj ntau tiag tiag. Lub neej nyob pem hav zoov mas tshaj plaws li. Tseem qha tau ob tug nas thiab, ob tug nas no tag kis no yuav qhov tua ob tug nas. Peb xav tuaj tshaj plaws ces tuaj noj no pem hav zoov no xwb na, lom zem tshaj plaws li. Hnub no wb chaw pw, hnub no na, rau dej kom ntau tsawv thiaj li muag. Tab tom ua nqaij mab noj na. Siab kawg, tej hav zoov no mas ntsuab xiab xiab pob zeb, tus no tus dej na. Tus no tus dej na, tus dej ntws, tus dej nab pas na, hauv dej nab pas na. Lub caij no tu tag li lawm. Muaj ob lub pas dej na, noog dej coob tshaj plaws li. Ntawd rau puag nrad ces yeej tsis muaj dej li na. Tshuav kiag ob lub pas dej nram yav cav dub dub no xwb na. Ces kuv coj nej los saib no ib pliag saum no wb yuav noj mam li thaij rau nej saib dua na. Tab tom piv npau ntag na. Tab tom nqaij mab na.